Hai guys, welcome back to dari Kenzie. Kali ini kita ada beli baling-baling baru. Yuk kita buka paketannya, oke? Wah, ini dia nih. Wah, kotor sekali ya guys. Kotor banget. Baling-balingnya ini yang kecil, sepertinya ukurannya 8 inch. Yang ini untuk baling-baling box, kipas box gitu. Oke, ini kita rapiin dulu ya, tuh kotor banget ya.